atu. Lua, tasi. Faatalofa atu i le maimoa mai a le tatou atunuu i lenei foi vaega o le afiafi i le aso Lulu lenei, i le tatou polokalame aloaia e masani ai ona maua le fesootaiga ma talanoaga faale-Malo a le Kapeneta ma le Malo ma tatou Ofisa Faasalalau. E le faaitiitia le agaga faafetai i le Atua, e i ai le talitonuga o lo o taoto pea i le agatonu ma manuia mea uma i totonu o si o tatou atunuu, aemaise foi faiva alofilima o lo o feagai ai Samoa i ona vaega eseese, pulega faale-Malo, pulega faalenuu ma afioaga, tainane pulega faale-Ekalesia. O le aso foi lenei o le aso Lulu o le aso o le fonotaga a le Kapeneta, ia ua liliu mai i ai le tatou talanoaga lenei, ia ona e le avanoa le aso Faraile, faamoemoe e malaga atu mo Tutuila i le aso a taeao. Ae faatalofa atu i le agaga faaaloalo Samoa i lau maimoa mai i lenei itula o le aso. E i ai le agaga maualuga o lo o manuia mea uma aua le va faafeagai ai, galueaiina ma le atinaeina o si o tatou atunuu. Ou te ofo alofa atu foi ma faatalofa atu i le paia maualuga o le tatou au tusitala i ona vaega eseese, paia aua le tupu ma ee, tamalii foi ma failauga, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai aua le tatou polokalame i lenei afiafi. O nai mataupu sa lauliliuina e le Kapeneta i le aso, ia na ona faamatali o nisi o faaiuga tau mo le silafia e le tatou atunuu. Muamua, o lo o faasolo pea le auina atu o tatou gasegase mo atunuu mamao. O le aso na pasia aloaia ai le auina atu o nisi o tatou gasegase i le Malo o Initia. O lo o faagasolo foi nisi o le au tausi soifua e tuuina atu le momoliina atu o gasegase latou te manaomia le fesoasoani, ia mo le faataunuuina lava o le polokalame o lo o faagasolo ai a tatou gasegase ua le mafai ona togafitia i Samoa nei, ae auina atu aua Initia ma Malo Niu Sila. O lo o faasolo foi tulaga uma o le tapenaga o le tatou soifua maloloina, pei lava ona tatou talanoa foi i le vaiaso talu ai, o lo o tele ma anoanoai tulaga e fia faaleleia. E le gata i le tulaga o masini faatino ai togafitiga a alii ma tamaitai fomai, aemaise foi tulaga o le taumafai ina ia aua ne i toe faaletonu a tatou fualaau, tatou okesene manava, ia ma tulaga o lo o faasolo pea i ai le tapenaga a le Matagaluega. E i ai nisi tapenaga e tatau ona oo atu i totonu o le isi 3 vaiaso, ia o foia uma faafitauli tuga lea e tulai mai mo le taimi lenei. Ua faatulaga e le tatou Kapeneta a tatou aso malolo, a o tatou alo atu mo le malologa o le faaiuga o le tausaga, aulia le masina fou ia Tesema. Tulaga masani, ia, sa i ai lava le faamoemoe ina ia tapena i tulaga masani mo tatou aso malolo sa masani ai. A o le tausaga lenei, ua manatu le Kapeneta ina ia tatou tapena se taimi ia lava le malologa a le aufaigaluega a le Malo a o tatou feagai mo le tausaga fou. O lea la ua faatulagaina ai e 2 vaiaso atoatoa lava le malologa mo tagata faigaluega a le Malo. 2 vaiaso atoatoa. Amata atu lava i le aso 29 o Tesema, le aso 30 o Tesema, aso 31 o Tesema, ae mai ia Ianuari i le aso 5 e tau i le aso 9, ia ma amata aloaia loa galuega i le aso 12. E le taea ai le aso Toonai ma le aso Sa i aso ia ua tauina atu. Ae le aafia ai ia kamupani tumaoti. Na o tagata faigaluega lava a le Malo lea ua faatulaga ai aso malolo nei. Ia ae faataatia pea tulaga o tatou auaunaga masani, essential services, e i ai ia le eletise, vai, leoleo, falemai, ia ma tulaga uma o auaunaga masani, aa ma mea uma faapena. O le aufaigaluega lava ia a le Malo o lo o feagai pea ma galuega masani, ia o lea ua maua le tatou 2 vaiaso e mafai ai ona maua le malologa aloaia, a o tatou tapena ai mo le tausaga fou. Ua pasia e le tatou Kapeneta le Komiti Faapitoa e tapenaina le tapenaina o tatou Fono Faavae. E iloiloina talosaga o lea ua aumai mo Taitaifono ma le Komiti e filifiliina le aufaigaluega fou e toalima mo le Fono Faavae. O le faatulagaga a le Kapeneta e tatau ona oo atu i le aso 23 o Tesema, ua maea uma le faiga filifiliga nei o Taitaifono uma e 51 o itumalo uma, ma piki le aufaigaluega e toalima mai i Fono Faavae taitasi. Ona tapena ai loa lea o tulaga uma i le tatalaina aloaia po o ai lava le Fono Faavae ua ready uma a latou lipoti ma mea uma mo le faagaoioiga, ua fuafuaina e tatau ona tatala uma Fono Faavae i le aso 12 o Ianuari. Tatala faatasi lava le ae mai o galuega uma a le Malo, le aufaigaluega a le Malo, ma le aso 12 lea e tatala tala uma ai ia Fono Faavae. O lona uiga e amata faatasi lava galuega uma ma le polokalame loa a Fono Faavae, e le toe tutaia pe toe tolofia atu i se isi taimi. E tatau foi ona faagasolo le tulaga o le paketi lea ua pasi, talanoaina o le 1.8 miliona. Ia ma nisi o itumalo e le i uma lava le latou tai $300,000 lea e totoe i totonu. O lo o matauina fai mai e $10 miliona lea e i totonu o le tupe a le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, ona o le faaumaina mai o lipoti a Komiti sa galulue muamua i le tatou Nofoaiga lea na uma nei. Ma o le tulaga lena lea ua i ai, ia ua faatulai ai e tatau ona oo atu i le aso 12 Ianuari, ua amata aloaia uma ma tatou Fono Faavae, Taitaifono ma Komiti fou, ia ma le aufaigaluega fou uma a le tatou poloketi o le tatou $2 miliona. Tatou fualaau faasaina, e le toe na ma se laina, o lea ua i aao nei o le Matagaluega a Leoleo. Tulaga o le mauaina o nisi foi sa latou aumai faananaina ia tulaga o fualaau faasaina i totonu o le atunuu. O lea na maua mai le vaa lea na auina mai le motu i Sasae. Ma o lea ua i aao nei o alii leoleo ma faasolo i ai suesuega o le mataupu. O se auala foi sa aamiina ai le Matagaluega o Leoleo ma le Matagaluega o Tiute i le auala o lo o i ai le faatinoga o galuega i luga o le uafu. Sa matauina ai e le o taitai lava meafaigaluega e faatino ai e le Ofisa o Tiute a latou galuega. O lea ua faatulagaina ai e tatau ona tapena uma meafaigaluega eseese e tuuina mai ai tatou scanners. E molimauina e leai ni pallet scanners o i ai. Tati le scanner lapoa la e i ai na o luga o le uafu, scanner lea faapea e ofi na o containers i totonu. A o le aumaiga o le scanner laitiiti lea na faaaoga i le Aso Toonai lea na maua ai fualaau faasaina ina ua faaaoga le scanner laitiiti faapea o le scanner na aumai i le CHOGM. A lea na aumai faaaoga le Aso Toonai lea, lea faatoa maua ai le momoliina maiga o nei fualaau faasaina. Ma e le laitiiti le mataupu lenei i le matau a le tatou Malo. A tatou vaavaai i le taimi lenei i le tulaga tuga lea ua i ai i le fualaau faasaina, ua maoae lava. Ma ou te talitonu e le soona tapenaga le tapenaga lea ua fai na amia uma ai le Ofisa o Tiute ma le Ofisa o Leoleo, o lea ua tatou iloa nei, e tasi la lea auala o lea e ulufale mai ai i totonu o le tatou atunuu le momoliina mai o fualaau faasaina. Ma e le tatau, le tatau ona toe faatupulaia lea tulaga. O lea foi ua maua i latou tonu lava o lea e agai mai ai tulaga ia. Ma se taimi mulimuli ona faalauiloa uma lea. E le tatau ona toe natia se isi. Aisea? O latou nei o lea ua agai i ai le suesuega, ua leva ona fai le mataupu lenei o le aumai o shipment faapenei. O lea e matauina, o le o lo o aafia, ua lipotia mai ia te au o le 6 ai pe 7 lea o shipment faapea ua aumai. O lona uiga, e le tatau, le tatau ona tatou toe faatamala i le mea lenei. Ma ua uma foi ona ou avea lau apoapoaiga autu i le Matagaluega o Tiute, o a mea tou te manaomia faatino le auaunaga, logo mai i le tatou Malo. Ua uma foi ona talosagaina ma ua talia i le vaiaso na tea nei le talosaga i le Malo o Niu Sila, e 2 maili K9 e 2, la foi ua pasi, e aumai e fesoasoani i le Matagaluega o Tiute. Ua oo mai foi le faaupuga ia te au, e oo lava i tatou masini scan la e i Faleolo, e le mafai ona scan ai fualaau faasaina. O lona uiga, ua leva ona tatau ona tapena faata nei e maua ai le tulaga lea. Ma e le tatau e le toe tuuatua tua. Ua uma ona ou faatonuina le Matagaluega o Tiute, o e tapena uma mai. Le faamoemoega ia tofu a tatou airports, ia ma tulaga o faata nei faapenei. E le tatau, le tatau ona tatou toe faatamala i le tulaga lea. Ma e avatu ai foi le lapataiga a o faafofoga mai i latou uma o lo o faia le mea lenei, e le toe taumuaalo le tatou Malo. Lea ua matua tatou agai lava e sue le pogati o mea lenei. Ma e le tatau ona tatou toe faatamala. O le tatou le alolofa lea i le atunuu mo le lumanai. Ua matauina lipoti o nisi o lipoti ua oo mai i ou luma, ua sosolo le mataupu i aoga. Ua oo i test tupi i totonu o labs aoga, ua faasolo i ai mea ia. Ma e i ai aoga tulaga lua e amata mai lava i le Itu Aana, faasolo mai lea foi tou te silafia le Fale Vaimauga lea na pisa nei, ua alu faasoloatoa le mataupu nei i le atunuu, ma e le tatau ona toe taumuaalo ai le tatou faigamalo i le mataupu lenei. O le agaga e tatau lava ona lapataia, o le talosaga lea i le pule mamalu a alii ma faipule. Ma ou te talitonu e i ai le taimi e faaooina ai le talosaga aloaia i se fonotaga talafeagai mo pulenuu uma ma sui tina uma o le atunuu, e tatau ona pulupululima faatasi, e le gata i lea o le pule mamalu a alii ma faipule i Tulafono i totonu o nuu ma afioaga taitasi, ina ia fesoasoani i le tatou faamoemoe lenei. Ma e i ai le itumalo na oo mai ia te au i le vaiaso lea na tea nei, faaali mai le latou lagolago ina ua tulai mai o Aana 4, Fasitootai ma Vailuutai na susu mai faafeagaiga taulagi, omai ma le pule mamalu a alii ma faipule e aumai le latou tauau e fesoasoani faatasi i le faalauloa ma mea uma o mataupu uma e fesoasoani ai le pule mamalu a alii ma faipule i le tineia o le sosolo atu o tulaga o fualaau faasaina i le tatou atunuu. Aemaise lava le tulaga lea o le aisa, le mataupu lea e aumai mai atunuu mamao. Ma o se faafitauli ua matua aafia ai le Pasefika atoa, ae le tatau ai ona tatou faatamala, o lo o matauina ua leva ona tupu le mataupu lenei. Peitai a matau la i le tulaga faaletonu o lea sa i ai meafaigaluega, o lona uiga, ua tatau ona tatou faia se faiga vave ina ia aua ne i toe tulai mai nisi o tulaga faapena mo le tatou auaunaga i le tatou taumafai e tineia tulaga uma o le faamoemoe. Ua pasia aloaia e le tatou Kapeneta i le aso le faiga faavae fou a le PSC, so o se tagata faigaluega a le Malo o le a tapa uma tatou test. E te faigaluega o le a i ai le taimi e tuu atu ai le avanoa e te alu oe e tapena lau test. E iloa ai o oe o lo o e le aafia i totonu o fualaau faasaina. E le gata foi i lea o avanoa fou uma a le tatou Malo lea o le a faasalalau, o le tasi lea qualification e avea ai oe ma tagata faigaluega a le Malo, ia, o lou mama uma ma mea nei. Ia aua ne i i ai se tulaga e tasi e te faigaluega ai, a o e lualuagia i ni tulaga o mea nei, aua e lamatia ai po o fea e te faigaluega ai, po o le falemai pe te ave masini, po o fea lava le auaunaga e te faigaluega ai. O lona uiga, ua lamatia atoa le tulaga o le mea o lo o e auauna ai. Ua manatu ai i le taimi lenei, ua tatau ona fai ni aulape malolosi. Ma ua uma foi ona avatu le faalauiloa a leoleo lea e alu nei ina ia tapu ai fualaau faasaina, ia o la foi ua tapena le faamoemoe ina ia oo atu le malosiaga o le faaiuga lenei i Matagaluega uma a le Malo ma Faalapotopotoga uma a le Malo. O la o le a faatulaga mai faiga faavae i aso uma ma amataga o taimi uma ma tausaga taitasi e tatau ona e savali i totonu o le falefaigaluega ua i ai le test i lou lima ina ia aua ne i afaina le faatinoga o galuega a le tatou Malo. Tasi lava le manatu autu o le puipuiga. Puipuiga mo le Malo i le faatinoga o galuega, puipuiga mo oe ma lou siosiomaga, aemaise le atunuu atoa i lona aafiaga. E le fai atu, e tele tele le aafiaga mo tatou uma. Aemaise le tulaga i alo ma fanau, i latou o lo o tagofia le tulaga lea, ia, lea ua avatu le lapataiga. Ma o la foi e faafofoga mai latou, e le toe taumuaalo le tatou faigamalo ia i latou ua fai faiga pisinisi nei, e aumai faagaga mea i fafo, ona omai loa lea vaevae i tagapepa ma tufa i tamaiti, tufa i tagata o le atunuu. O lea foi e molimauina e loka mai nisi i tele fale faamasino. Ona outou silasila lea i ina, ua le fefefe tagata. O lona uiga ua tuutalaloa, aisea? O lo o fai lava ma i ai tulaga e faasaoina. Lea foi e molimauina e le natia, ia, e i ai nisi o lo o i ai faaupuga faapea o lo o aafia faatasi ma alii mamalu o le Malo. A lea foi ua matauina, ua i ai nisi na aafia i le mataupu lenei, ua faamavae ese ma le Matagaluega a Leoleo. Ma ua faamaonia foi nisi o i latou, ia, sa maua a latou test e positive i totonu o le Matagaluega a Leoleo. Ma o le tulaga lea ua manatu ai, e le tatau, le tatau ona tatou toe tuufauina le mataupu lenei. Tatau ona matua tatou tutuaai lelei ina ia mautinoa le mea lea ua tupu, ua agai i fanau aoga. Ma e le tatau ona faaitiitia ai le mataupu lenei mo le silasila mamao a le tatou faigamalo. Ia, o nisi mataupu uma lava o mataupu o lo o faagasolo e ala i le auina mai o fesoasoani mai fafo, tupe tupe faameaalofa mai malo tetele, e i ai le World Development World Bank aemaise ia tulaga o faletupe, e i ai le faletupe o Asia, ia ma faletupe tutotonu o lo o fesoasoani mai i tatou poloketi. Sa faataunuuina ai le uluai fono a le tatou faalapotopotoga lea e aumai uma ai meaalofa uma a le lalolagi atoa. O lo o faagasolo nei le 1.5 piliona tala poloketi o lo o faasolo mai lea taimi i lea taimi. A o le uluai fono ananafi, na molimauina ai o le matuai tuai ia o le tatou faasolo. Ua oo mai ia tulaga o faletupe mai fafo, a le lelei le tatou faafaigaluegaina o tupe nei ma tuu taimi, toe faafoi tupe, toe faafoi tupe nei. Ma e tatau lava ona ave le apoapoaiga lautele ananafi, tatau ona matuai faatulai lelei tatou faiga faavae ia mulimulitai tupe nei. Na oo mai le savali a le World Bank ma oo mai ia te au le lipoti, fai lava si tuai o le faagasologa o tatou poloketi. O lona uiga, e tatau ona mataitu lelei Matagaluega taitasi o lo o tuuina atu ai le poloketi eseese nei, ina ia faaaoga ma ia televave ma on time mea uma mo le faasologa. Ma o lo o i ai foi nisi o tulaga e le mafai ona tatou o ai pea i le mea lea. O lea e taatitia tupe ae tuai le tatou faagaoioi. Mafua tulaga ia, ia ona o le tulaga e tatau ona faataatitia nisi aulape fou i totonu o Matagaluega, po o lava le taimi, po o lava le aufaigaluega, po o le a le mea lea e mafua ai le toalia o mataupu. Lea la ua tapena ai le fonotaga a le Kapeneta i le masina fou, o le a faasolo ai le tatou CDC ma faataatia ai loa le polokalame fou mo le Komiti o Meaalofa mai le lalolagi, ina ia sosolo lelei le faataatiaga mai lea fonotaga ma lea faaiuga, ia ma tuu atu loa i Matagaluega o lo o manaomia le fesoasoani mo le tatou atunuu. O le mea mulimuli, o lo o faagasolo le tapenaga o le tatou power. Pei ona outou silafia, o le mea lea tatou te alu ai i le taimi lenei, o lea tatou te alu i le temporary. O le taimi lenei, ua na o se galuega mo le taimi lenei. A ua uma ona faataatia le aulape a le Matagaluega, ua oo mai le Pule Sili o le EPC ma logoina mai au, e faatoa atoa lelei le tatou power i le tausaga 2027/2028. E toe aumai uma ai le faafouga uma o afi moli ia na faaleagaina i uta i Fiaga. E fai lava si maini o le mea lea, ona o lea tatou te alu nei i le tulaga lautele o afi hire uma lea tatou te i ai i uta. Ma e le laitiiti le 200+ afe i le masina le lisi. O afi ia e 5 lea o le a toe faaopoopo mai ma isi afi e tua i ai le tulaga o le pisi ma le tele o le paoa maomia i le taimi o le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia ma tatou faasolosolo atu ai i le tausaga fou seia aulia le 27, 28, ia faatoa toe tatou toe foi i le tulaga malosiaga sa i ai ona o le faaletonu o tatou afi lapopoa ia sa i ai. O le poloketi nei sa faatulagaina e tatau ona toe tagi mai se mea i totonu o le 35 tausaga. A ua logoina au e le Pule Sili, o lea e le i atoa se 20 tausaga o le poloketi. Ae na ala ona mafua ona faaletonu, ia ona o tulaga le leai o se services ma se maintenance na fai. Ia, o lo o fetuunai fea po o fea le mea e tupu mai ai le mataupu lenei. Po o le leai o se tupe, po o le le faatinoa o galuega, po o le a le mafuaaga na ala ai ona le faatinoa, a o lea ua sau nei le tali o le mea lea ua fai, ua tele tele le aafiaga mo tatou. O le a tuliapu muamua le tulaga e foia ai le faafitauli, ona tatou toe foi mai lea i tua, saili po o ai le mafuaaga o le mataupu lenei, leaga e le tatau ona tuutalaloaina mea nei. Somebody has to be responsible. E le ni tamai tupe tupe ia ua tatou alu i ai i le lisi mo le taimi lenei for a temporary power lea tatou te alu ai. A lea ua toe faafou afi sa tatau ona aulia le 35 tausaga. A o lea e le i atoa se 20 tausaga ua down le project. O lona uiga, e i ai lape sa mafua ai ona le taunuu i le taunuuga ia fuafuaga nei. Manatu e fia faailoa atu mo le silafia e le tatou atunuu, leaga o lea foi ua amata ona tatou oo i le mea lea ua amata ona toe pepe le power. Ia, ae leaga o lea ua saunoa mai ia le EPC, o la e tapena mai foi isi afi fou e 5 e faaopoopo i luga o tatou mea lea e i ai i le taimi lenei, service atu ai le load o le Kerisimasi ma le tausaga fou, ia ma tatou tapenapena atu ai i le 2027/2028 faatoa toe atoa uma ai i ina le tatou capacity atoa o le tatou power e ola uma ai le atunuu atoa. Ia, pe na o nai mataupu na le paia ma le mamalu maualuga o le tatou au tusitala, manatu ai e faalauiloa atu ae tatala atu le avanoa lenei. Lea foi e faagasolo le tatou taimi leaga o lea faatoa uma mai le fono a le Kapeneta. Ma le agaga faaaloalo. Malo saunoa i lau Afioga i le Taitai o le atunuu. O le mataupu lea i afi faamolemole, o fea la lea o le a auina mai ai isi afi e lima, ese mai afi rental lea sa mai muamua ina ua tulai mai le faafitauli lea e i ai i le taimi lea? O la ua tuu lava i le Matagaluega, ua tuu lava ia latou, la sa latou faia foi feutagaiga muamua. Pau lava le mea lea na faailoa mai ona ua ou fesiligia, ua amata foi ona toe pepe le power. Ia ae faaali mai loa le tala atoa lena, o le polokalame lea tatou te alu ai e le tumau. Lea tatou te gasolo i le Kerisimasi i le pisi o le Kerisimasi, ma o lo o faaopoopo pea le manaomiaga i le taimi lenei. Tele aiga fou, fale fou, fale faigaluega fou, ia ma o le tulaga lena la e tuu ia latou e latou te faatinoina uma tulaga. Pau lava le mea o le agai mai o pepa i le Malo mo le faatupeina. O le mataupu lea i fualaau faasaina faamolemole lau Afioga, pe mafai ona faamanino mai i lau saunoaga pe i ai nisi o ia e galulue i le Malo ua taumasalomia o lo o aafia i le mataupu lea o le auina mai o fualaau faasaina. Ia, o faamatalaga la i aao o leoleo, a o le upu lea na oo mai ia te au o se tasi e faigaluega e ave taavale i le Malo. O ia lena o lo o o lo o aafia le mataupu, a o lo o taofi i le taimi lenei lona suafa ia ma tulaga. A o le faamatalaga lena lea na oo mai ia te au o se tasi e ave taavale i luga o se tasi o Minisita o le Kapeneta. Faafetai lava i lau Afioga mo lou avanoa. Ae o le mataupu lava lea o fualaau faasaina, ia o lea ua e taua foi le taumafaiga i totonu o Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo ina ia saili uma ia i latou po o tagofia ia fualaau faasaina. Ae fesili atu ona e i ai foi ia le au vaega ia i polokalame o galuega faavaitaimi, ia pe lavea atu ai ma latou i le le taumafaiga lea lau Afioga. O se mea talafeagai le vaai uma o tulaga ia leaga e tasi le faafitauli o lea e o tatou tamaiti i o ma aafia mai ai i o. O le fualaau faasaina i galuega faavaitaimi, o le tasi lea faafitauli o la e tupu. Ae leaga o lea faatoa pasi nei e le Kapeneta, e aafia uma tagata e o i lalo o le galuega a le Malo. Ia, ne i fai atu lau tala a o lea e faasafua i luga o faalapotopotoga ma Matagaluega a le Malo. Ae a faapea o le galuega faavaitaimi o galuega i lalo o le vaavaaiga a le Malo, o lona uiga tasi lea aulape e tatau ona tuu i ai. Aua o isi o i latou o la foi e o atu tagofia fualaau faasaina i fafo. Ma afai o le a tatou o e fai le malupuipuia, ia o le malupuipuia lena e tatau ona tatou vaai loloto i ai. O le isi au fesili faamolemole lau Afioga o tulaga i gasegase auina atu i fafo pe maua se aofaiga faamolemole. O le gasegase e momoli nei e toalima ave i Initia. E le mafai ona ou tuuina atu ia faamatalaga auiliili o i latou o lo o aafia, ae 5 gasegase o lo o ua pasia e le aso e alu ai le tatou tausimai e momoli i Initia. O la ua pei lava ona tea mai ea nisi i le vaiaso lenei, a o lea e faasolosolo lava ia tatou gasegase e auina atu i fafo. Lau Afioga, i le mataupu lea o fualaau faasaina, o lea na sae mai ia le la foi itu ina ua tatou tuuaia i latou i le aumaiga faapea o le channel lea e sau ai totonu ia le fualaau faasaina. O lea na fai le matou feiloaiga i le aso ma le CEO o Tiute, ia faapena foi le Matagaluega o le Komesina Lagolago o le Matagaluega. O le faanaunautaiga lea e i ai ia i laua, ia maua se avanoa foi lele aua e le o i ai se malosiaga o se Tulafono Tutuila foi lea e mafai ona siaki nei le ia aveese mai e le i tuua Tutuila, lea la ai pei ona faigofie ona maua nei. O le faanaunautaiga la i latou, le tou talanoaga foi lea faava-o-Malo o le atoatoa, pe ono ave i ai se faamamafa a le tatou faigamalo i le itu lea pe a toe fai tou talanoaga ia, ina ia mafai ona tele se fesoasoani foi lea le la foi itu i le addressing o le mataupu lenei. Sa matou faasoa ai ma le Ofisa o Vaa, tatou Samoa Shipping Corporation, leaga o latou tonu lava ia o lo o gafa ma le aumaiga o uta uma ia e aumai i luga o le vaa. O le tiute ia, o le tiute faatoa activate le tatou tiute pe a oo mai i inei ia le vaa. A o le matou feiloaiga na ou amia ai foi le kamupani vaa, o le services lea e tatau ona fai i o. E tatou te le faalagolago tele e fai mai e Tutuila ma Manua le mataupu lea mo tatou oloa e auina mai. E muamua lava ona fai e tatou le tatou laveai mo tatou. O la e tau faamautu le latou agent i o. O le agent lena e ave uma i ai uta ia e aumai, ona screen loa lea e le tatou Samoa Shipping Corporation. O i ina la, e tele le fesoasoani e tatau ona fai i ina. A o le taimi lenei, a outou silasila, e tele le mea e tatau ona faamautu mo uta ia e aumai mai Tutuila. E leai se fale o faamaopoopo i ai mea uma nei. E lau uma atu lava uta a tagata i luga o le uafu. E leai se control lelei e faapea e tatau ona auauai ma tuufaatasi uka ua siaki. Na ona o atu lava o le aukilia ia a Tutuila ma Manua avatu le latou laulau tonu faasolo atu tagata. E leai se avanoa e maua ai se screening lelei. A o le fautuaga lea na aumai e le kamupani vaa a tatou, o la ua maua le latou agent lelei, la ua fai le latou warehouse i luga i ina i Pagopago. E o atu ai tagata pe toe vaiaso sau le vaa, ona avatu loa lea o uta e fua lelei ma vaai ma screen ai i ina. O i ina la, e mautinoa ai e leai se mea e tasi e afaina i le taimi lenei. Ae o se mataupu, o lea ua faamauina le tulaga o lea e sau foi le channel lea mai Tutuila ma Manua. O se mataupu ua ou sauni e talanoa i luga o le atoa o Samoa. Leaga o lea sa fesiligia, sa taua foi e se tasi sa avea ma Komesina le channel lea, ia ae sa i ai le tulaga o le atugaluga foi lea na saunoa mai ai Tutuila ma Manua e le o latou. Ia a o lea la ua pine faamau, o lea e ui mai i le tatou vaa lea e sau i aso, aso, vaiaso uma. O lona uiga e le tatau ona toe tuuaunoaina, e tatau loa ona talanoa va o Malo e lua ina ia fai se auala e fesoasoani mai foi Tutuila i le tulaga o lea ua tatou molimauina. Faafetai lau Afioga. O le tulaga i le lea ta te i ai lava i tulaga i fualaau faasaina. Ua e tapa foi le pulega a alii ma faipule i afioaga ma nuu aemaise foi o itumalo. I le i fono faavae, faamata o le a se tagatagai a le Malo i le tulaga foi lele e faaono mafai ai ona tuu i totonu o taiala ia e avatu i tua aua poloketi mo itumalo, ni faiga faapea ina ia mafai ona laugatasia uma ai itumalo uma i le faamalosia lava o le puipuiga lea mai le alo mai fualaau faasaina. E le faapea e aloese mai i Tulafono a nuu ma afioaga, peitai, e i ai ia poloketi la e avatu i tua e aofia ai le faamalosia o le lelei atoatoa o le aganuu. Peitai, e ese foi le tulaga o lo o galueaiina ai ia poloketi, ae pei o se tulaga foi lele e i ai se faamaite a le Malo i le tulaga lea i Fono Faavae ina ia mafai ai ona laugatasia le puipuiga lea lau Afioga. E pei ona ou fai atu o lea e faasolo tatou teuteuga o le teuteuga o le tatou BOM o le tatou Fono Faavae. Tele lava mea ua tatou matauina e tatau ai ona fai mea ia pei o le mea lea e saunoa mai ai. E i ai poloketi e tatau ona faamaite atu e le Malo e tuu i totonu o le Fono Faavae e mulimulitai i ai. Tai pei o le faataitaiga, mea la lea e saunoa mai ai, e tatau ona i ai le health care i totonu o itumalo. E tatau ona i ai le mea e tau o le health care i totonu o itumalo taitoatasi uma lava. E tatau ona i ai le mea lea o le health care, e tatau ona i ai le teine tausimai i vaiaso uma. E 800 tatou teine tausimai la e i uta i le falemai. Na o le 51 tagata e manaomia i fono faavae taitasi e fai ai fuaga o le koko, siaki ai le suka, o nai mea laiti penatolo, vaimanava, vaimata, fuaga o pepe, faamaumauga faapena. E i ai foi la ma le tulaga e faatasi i le vaiaso. O a oo i ma lou itumalo, e tasi le vaiaso, e tai lua vaiaso e alu atu le fomai. E alu atu e siaki uma tagata, e $5 la e totogi i le fono faavae, $5 e totogi e le tagata. Ae maua foi ma fualaau ma mea uma faapena mo le tilotilo la le le tamaoaiga, mo le soifua maloloina. O se tulaga tatau le faasoa o se paketi e fai ai faalauiloa nei ma faamatalaga e o atu ai le Matagaluega o Tiute ma Leoleo ma le Immigration e fai faalauiloa faapenei i nuu ma afioaga ma le Matagaluega o Tina ma Tamaitai e faamatala ai le aafiaga leaga o mea nei. Ma e tatau, o le mea tatau ona i ai aua o lea o le a tatou faasolo, $2 miliona lea ua avatu, e tatau ona i ai poloketi compulsory. O lea foi ua tuu i totonu o le tatou faasologa o lea o le a avatu. O itumalo uma lava e tatau ona i ai nursery taitasi i totonu o itumalo uma. Toe toto le tatou niu, toe toto le koko, toe toto le tatou kofe, o le tatou ava. Se se faatulagana, e oo atu le uma le tausaga, e 100,000 pe 200,000 niu ua toto. 100,000 pe 200,000 koko ua toto a le itumalo atoa. Ava, talo, mea uma. O poloketi lana, e le mafai ona tatou alofia ai le lava o taumafa ma maua ai tatou oloa e auina atu i fafo. Poloketi na lea ua maioio e tuu i lalo o tau e compulsory project a le Malo e tuu i totonu e fai ma taiala i fono faavae. Pei foi la lea e faamaite mai le tulaga o le mea lea o le fualaau faasaina, ia, o le a faaoo i totonu o le tatou filifiliga leaga o lea e teuteu le tatou faiga faavae o le tatou poloketi. Ae tatou te le i ausia le tatou $2 miliona i le paketi o le lumanai, ua tatau ona faataatia uma poloketi, e le gata i poloketi a le nuu, a o poloketi o lea e vaai atu le Malo e tatau ona faatino. E pei la o le mea lea ua tatou vaai nei i ai, e tatau ona matua malosi le tatou agai i le pule mamalu a alii ma faipule e fesoasoani mo le mataupu lenei. Faiga faavae a nuu, na ua tatou silafia, e malu faiga faavae a nuu ona o tulafono a nuu. O lona uiga, e tatau foi la ona i ai se vaegatupe a le Malo o le poloketi lenei e taua o le puipuiga o tupulaga talavou mai fualaau faasaina. Lau Afioga, toe tasi lau fesili. E tele ata fesili a o lea o le a faapuupuu atu ia leaga ua po. O le tulaga e pei ona e taua banks, ia ua omai lea ua fai mai ua tele ia seleni e aumai ae le o faaaogaina. O a ituaiga fesoasoani ia ma poloketi ia, ia aua e pei e matau e lau Afioga, o la e le, e tasi lava le falemai i o si o matou itu i Aana, na o Faleolo lea ua agai i ai. Pe le o lavea ane ai le health i na poloketi a o lea e talitalia lava ni tulaga faapena. Pei ona ou taua, e 1.5 piliona poloketi lea e faagasolo. Ma o le uluai fono lenei o lea, o au le Taitaifono, o lea faatoa ou saofai i le faatonutonuina o tupe uma nei, a lea e toalia uma i poloketi eseese a le Malo. Masina fou, po o le aso 11 lea e faapea e toe fono ai le CDC. O le CDC, e aumai uma ai manaoga o Faalapotopotoga a le Malo ma Matagaluega a le Malo i poloketi fou e toe faataunuu. E i ai la poloketi ua leva ona tatau ona uma, a o le mau a latou nei nei, ese le, ese le tatou faifaiaga. E i ai la isi vaegatupe fou lea ua sau i totonu, ae le i taitai uma le mea lea e tau faataavali. E aafia ai la mea e i ai le tulaga faafuaseia lea e i ai nei, pei la o le tulaga o le faaletonu mai o le tatou falemai. Lea ua osofai mai tatou drugs i tulaga o le leai o ni meafaigaluega o le tiute ma latou nei. These are urgent matters we are dealing now. O lona uiga, e tatau ona matua maopoopo le Komiti lea o le Aid Coordination Committee e tilotilo po o a urgency ma priority e tatau ona ave i ai le faamoemoe. Ma e ona o le uluai taimi o lea faatoa talanoa, e tatau ona i ai le tulaga o le fono i masina uma, ma taumafai e tulituliapu poloketi. A outou silasila i le poloketi lea e poloka, poloketi lea i Vaisigano, tou vaai i le alavai lea e tau i tua i Alaoa, e le i taitai uma. Lea foi e faagasolo lava le poloketi agai i Alaoa Dam, lea e faasolo. Tatou poloketi lea o le Cross Island Road, lea na ou fai atu i le faaletonu o le faiga o le 4 kilomita ae 14 miliona. Ae na o le 4 kilomita. A ua uma. O lea e faagasolo atu nei le alu atu i Tanugamanono e tau Siumu. E le mafai ona tatou toe agai e fai se mea faapea ae le i maioio lelei le faatulagaga. E tele le tupe ae ou te le iloa po o fea o le a tua i ai. Na ua tou te o tou te silasila, na outou vaai i le tupe lea na tatou faalua ma le mea la e tou te silasila i ai, po o le a le mea ua faapea ai ona fai le auala. A lea e tau faamautu atu nei le alu atu i Tanugamanono e tau i le mea la e i ai le auala i le taimi lenei. Leaga na avatu le faaupuga muamua fai mai e le taitai qualify nai a tatou konekarate. O le a faafefea la ona qualify tatou konekarate pe a le ave le avanoa e fai ai a latou tauofoga e mafai ona omai i totonu. O lea ua talitonu i inei le Faletupe o le Lalolagi leaga o latou na taofia tatou konekarate, ae fai mai na o i latou mai fafo o lo o i ai le capacity ma le capability e fai ai. E lea ua aumai nei le capacity ma le capability 14 miliona 4 kilomita ae le lelei le faiga. Ia la e toe lauliliu i le taimi lenei le faasologa o le tauofoga agai atu i lalo i Tanugamanono e tau i luga o le mea lea i luga, ina ia aua la ne i tatou toe oo i le mea lea. A ia faasoa lelei ia tupe i le tulaga, a o tupe lava ia e aumai, o lea lava e aumai fesoasoani i atunuu mamao, atunuu mai fafo. O le siitiaga la e i ai i le vaai a atunuu, ua siitia le tatou galueaiina o tupe ona ua siitia maualuga le tatou tupe maua o le tatou GDP. Ua lelei foi a tatou maka i le tulaga o le mea lea, ona o le lelei o le tatou togi aitalafu. Ioe, tatou aitalafu pei ona tatou talanoa soo, 1.2 piliona, 700 miliona lea ua i ai. O le ala foi lena o lea e auai mai ai isi tupe fou, ona o le latou talitonuga, o lea e lelei le tatou faafoefoeina i tatou poloketi. Pau lava le mea lea e tuga i le taimi lenei o le tuai ona faatino. Lea la ua tilotilo i ai le Komiti Faapitoa o le Aid Coordination Committee, fai ni alafua fou, toe faaopoopo isi o le Komiti. E tatau ona i ai tagata o Matagaluega Faalapotopotoga ia o lea e aafia, lea e mafua ai le toalia o poloketi, ma ia fai poloketi sao o lea e manaomia i le taimi lenei. Aua ne i toe faia nisi poloketi i nisi mea o lo o toalia e le maua ai se manuia o le atunuu. Faamolemole lava, o i ai, o a nisi mafuaaga o le toalia lea? E i ai nisi mafuaaga e ese mai ai i tulaga foi ia o pei la o konekarate ia e te taua, o le faatinoga o galuega a le aufaigaluega. O le mau lena a le au sui matutua uma ia na matou talanoa, ia, o le faatinoga. Ma o le tulaga foi lena e avatu ai pea le timaiga ma le mea, o le a le mea o le a tuai ai pe a faapea o lea e fai galuega i aso uma. Ia ae le mafai toe nofonofo o lea o le a mataitu. Afai e i ai ni tagata e le o faatinoa le galuega, e tatau ona avatu nisi tagata pe a faapea o le tulaga lea o lea e toalia galuega a le tatou Malo. Ia o le a ou fesili atu i le paoa leaga o lea ua tele fesili a vaega ia i fualaau faasaina. Ae o lau fesili i le paoa faamolemole lau Afioga, my understanding o le tausaga ua mavae i le taimi a o i ai foi le Minisita sa i ai, sa i ai le masina, I mean tausaga nei, faapea e uma le masina o Aokuso po o Setema le rent o afi ia sa aumai mai Fiti. Ae taunuu sao mai lava afi ia mai loa faaaoga atoa loa ia le auaunaga tau le paoa. A o lea e maua atu o lea e faaalu lava afi ia, toe taunuu mai ma isi afi e 5 ae faatoa atoa le capacity o le auaunaga lea 27, 28, 2027, 2028. O le uiga o lau saunoaga lau Afioga, e tatau ona toe expect foi la e le atunuu amata atu i le faaiuga o le tausaga lenei agai i le 2026, 2027, e i ai foi le taimi e toe tau faasoasoa ai le paoa, e toe pe ai toe foi i le mea lea sa i ai, lea sa faaleagaina ai ia nisi o meatotino a le atunuu. O le lua o ou fesili i le tulaga lea faamolemole, pe ua oo mai i lau Afioga ma le Malo i le taimi nei ia le lisi lea sa fai o le o le o i latou po o le mamalu lautele o le atunuu, lea sa fai e le e le vaega le SOE e lisi mai ai igoa o tagata ma i latou faaleagaina ona faatupe atu lea e le Malo o vaega faaleagaina le paoa faamolemole. Ia, na ala ona ou amia le EPC, ona ua ou matauina ua toe pepe le paoa. O le faamatalaga lena lea na aumai i le latou tapenaga la e fai i le taimi lenei. Ou te le taea nisi o tala na aumai i le taimi muamua, po o le a le taimi e atoa ai, po o le a le taimi e fai ai. A o le faamatalaga lea na latou tuuina mai, ina ia aua ne i toe faaletonu le taimi lenei e tau atu mo le lumanai. Lea na aumai le latou tala, o le a toe faaopoopo isi afi mo le Kerisimasi, ma tapena ai loa le tulaga lea e oo atu i le 27, 28 faatoa atoa uta. E le laitiiti ia le mea la e taumafai e togafiti tatou afi tetele la i uta, e le laitiiti. Ma o le taimi lenei, ia aua ne i toe tupu. Tatou te le toe mananao tatou toe foi i le mea lea na tatou i ai pe faalausoo. A o la foi ua uma ona ou talosaga i ai, a i ai ni tupe moomia, tau mai i le Malo. Tau mai i le Malo. Aua ne i tupu le mea lea, lea ua tuuaia nei, ua ala ona le faia afi, ua leai se tupe. E le o se matafaioi na latou ua tau ua leai se tupe. A ua manaomia le maintenance o afi ma le overhaul o afi, tau mai i le Malo. Ae faalavelave, ia ua feosoosofai le le mautonu pe fai pe le faia. Lea la ua tupu mai le mea tele, o lea ua le iloa po o ai o le a kua i ai. Ia, a o le faamoemoe, tatou agai e aua ne i tatou toe toalia i le taimi pisi ma taimi o le Kerisimasi. Fai le tatou temporary rescue mo le taimi lenei, ae faagasolo pea le mea la ua tapena, ina ia toe oo atu i le 27, 28, ua toe back to capacity le tatou afi. O le tulaga foi i le mea lea na faaupu mai i le aafiaga o tagata, e tele le aafiaga. Na ou aafia ai foi ma au ia ma le matou itumalo i Savaii. Ae ou te le iloa po o fea na fai i ai le tulaga lena. Ou te le iloa po o fea ua fai i ai lena lipoti. Ae sa ou faalogo sa i ai le tulaga lena o le o o le isi Matagaluega e ao mai tagata sa... E tatau, e tatau, it's the government responsibility le mea na tupu. Ae tatau la ona faamaioio lelei le tulaga o le... Ou te le iloa po o fea o i ai lena lipoti. Ae mo le amataga i le taimi lenei, ia, e tatau ona logosaia pea e le tatou atunuu, e le o laitiiti le mea la e feagai ma le EPC. Pusao lava lena, e faigata le latou galuega. Aemaise e le gata i lea tatou te tau togafiti, a o le mea o le taavale tasoa po o moli. Ia o le a le mea o le a fai? O le mea la lea o le felelei felelei ma ogaga o tasoa po o moli, ae tuuai ai le EPC. Ae fai sau fautuaga lelei i le au ogaga ia e feoai. ma le aufelelei lea e feoai, ina ia aua aua le toe feoai faapena i luga o le aualatele ma le tele o le tupe alu a le tatou Malo ma le. Lau Afioga, i le tulaga lea o le tupe lea mai faletupe i World Banks, ou te talitonu e le fou le tulaga lea o le alu alu lava to'a tuai faaaoga le tatou tupe. Faamata e le o le isi vaega lea e mafua ai le tulaga lea o taiala po o conditions ia e aumai faatasi ma tupe. Ia ma o lo o fesili mulimuli faamolemole lau Afioga. Ia o lea e tapena ma sii le tou malaga i le faaiuga o le vaiaso. Ia, o a mai le tou tapenaga, ia aemaise o lea foi ua agiga i luga, e le tatau ona malaga lau Afioga ona o lou soifua maloloina. Faamolemole. Alo. O le tasi lena mataupu sa matou faasoa ai ma ma le matou Komiti, pe faamata o aiaiga ia e tuu mai ai tupe, pe le o ua mamao tele. E tatau ona faaooo i criteria ma, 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 ma entitlement e mafai ona e apalai. O le tasi lena mataupu na pisa ai le auala lea e pisa nei. O le matou finau atu, e tatau ona aumai tama fanau a le atunuu la ua i ai konekarate tetele ia na latou fai atu ni tau malae vaalele e tau airport. Ae aumai le tali maumaututu, e le mafai. Leaga e le i lava, e leai ni latou capacity bonds, supporting equipments ma na mau mea uma. Na tuu ala e fai. Ala lea ua tatou oo nei i ai. O lea la ua talitonu nei le faletupe na aumaia le tupe fesoasoani mo tatou, e tatau ona amanaia ia le tulaga o faatalatalanoaga. O le isi mataupu, tatou lea e faatalanoa agreements ma le aumaiga o tupe nei, tatau ona tatou finau malosi. Se o Samoa lea ua tatou i ai. Ua ese le Samoa na tatou i ai i le 40 tausaga talu ai, sa tatou o ma le pig spa ma le suo e sua ai auala. E leai, o lea ua tatou faata le auala po o le ta o le malae vaalele. Ua ese le taimi lenei lea ua gafataulimaina e tatou mea uma mo le tatou faamoemoe. Ia o le malaga i Tutuila, ioe, matou te malaga taeao. O lea ua tapena uma le malaga e afio ai le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, ia afio ai foi le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ma ou alu. O ai na faia lena tala e le tatau ona ou alu o lea ou te gasegase? O ai na saunoa faapena? Faatonu e ai? Editorial a ai? O ai o lo o saini le editorial? O le concerned citizen. Se ou te le toe fia tali i mea na o iko. A i ai le tagata e fesili sao mai i lou soifua maloloina, na fesili sao, o le a sau tou vaai mai lou nofo atu? E leai se mea o le a tagofia, ua ou vaai atu foi i luga o, ia se i fai atu ia la lau tala ona o Tuilaepa lea na taua. Faapea ua tatau ona ou faamavae, ua ou gasegase. Ia tulou lava le faafofoga a Samoa. Ioe, ua ou vaai atu i si toeaina, ua gasegase lava. Ioe, ua le gata ina gasegase lona loto, a o lona mafaufau ua gasegase atili. Ioe, ua, ua, ua faasolo le tulaga lena i lau matau. E le o toe maimoa sou taimi i le taimi lenei, ou te toe tali ai i ni faaupuga e faatupu ai le vevesi ma le leai se manuia o le atunuu e maua ai. Na ou maua mai Niu Sila ua faasalalau i le nusipepa a Niu Sila, ua tatau ona ou faamavae ma le Palemia ona ua ou gasegase tele. Ia, e lagona lava le agaga faanoanoa tele, ona o se tagata ua leva ona taitaia le atunuu, faatamā i ai upufai o Malo, ae ona lalafo ni faamatalaga faapea ia te au nei o lea faatoa amata si au nofoaiga e taitai le atunuu. E pei ona ou fai atu i le taimi ua sola, it's not about me, e le o Laauli, a o au, o lea ua ou tauavea le atunuu. O se tulaga sili ona le talafeagai, o le lalafo o tulaga faapea, ae lafo mai i le Taitai o le Malo. O le a le silasila mai a Malo mai fafo ma le silasila a le atunuu? O se tulaga sili ona, tulou lava, ona le migao i lau matau. Ioe, ma lea ai ou te, ou te onosai pea i le tulaga o le faasologa ona o le tausiga lava o le manatu foi o tulaga o e sa taitai i le atunuu ma tulaga faapea, ae o lo o faaputuputu lava. E i ai le ituaso e tulai ai loa e fai le tulaga e tatau ona fai, leaga ua ova lava le faaoloataua ma le tulaga o le fou malo. O le mea lea e agai mai, e agai mai i le tulaga e faatupu ai le vevesi i finagalo o le atunuu ma le tapuaiga. E faatupu ai foi le le mautonu i le vaai mai a atunuu i fafo faapea ua ou mai. O lea faatoa foi mai lau siigamai. Ua uma ona kilia uma lou soifua maloloina lelei. Pau lava le mea lea ou te faatali ai o le upu a le fomai, e te faaeteete i totonu o le 3, 6 masina i lou vae. A o lea e mafai ona ou fealuai, a lea ou te sau i le ofisa. Afai ua leai sana tusi valaaulia i Tutuila, ia malolo lelei atu ma tapuai lelei atu. Ioe, a o le tulaga lena lea ua ou vaai ai, o le toeaina pei ua faasolo ina dementia le toeaina i lau vaai atu. Ioe, ua oo i tulaga na ua amata ona le lelei lona finagalo i mataupu e tatau ona saunoa i ai. E a pe a fautua mai ni mea lelei ai le Malo? Ia ae saunoa pea na o mea faaletonu lava le mea lea e vaai atu i ai. A o le taimi lenei, ia te au nei, o le Palemia fou o le atunuu, se ta te manaomia ni upu faamafanafana, aemaise taimi o mafatiaga o lea e i ai tulaga o le le atoatoa o le malosi i nisi o taimi sa i ai. Ia a o lea e matau atu, oi, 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 ia na o le tafu o le afi. Ui o lea, ia, e lava papale pea le lagona ma le manatu. A i ai lava le ituaso e tau faasaosao atu ai, ona fai mai foi ua, na ona ou fai atu i le vaiaso lea na tea atu nei, fai mai ua totogi uma e le Malo lou pili. E sese lea tala, lea foi na ou fai atu. Ia, toe sau le tala lena ua tatau ona ou faamavae ua leaga, ua matua le aoga ou vae e lua. Ia toe sau ma le isi tala, ua faatau lou fale i Niu Sila. Ia se outou silasila outou i ai i le mea ua oo i ai le taufaaleaga. A ou tapa nei la i tulaga faaletulafono, faamaumauga o upu ma tala nei, ia ona alo lea, ona tatou o foi lea e fai le finauga tatou te le manaomia. Aumai la faamaumauga o mea ia. Lote ai fua ma le lisi o le matou nuu i Sasina. Se alu e fai se tou mea lelei i le pa. Ae aua le lotea fua nai a matou atinae ma mea o la e sologa lelei ai le matou itumalo. Pei o le ala lea lea ua e fesili mai, ia, lau Afioga i le Peresetene o le tatou CHOS. Ia, o la ua ou tali manino atu, o lea e lava lou malosi ou te alu ai e fai galuega uma a le tatou Malo. Ou te iloa o lau fesili e taualuga atu i ai ia matou fesili i lenei afiafi. O le fesili e fesili mai le au faisaofaga, o lea ua matau atu o lea ua faasalalau ma faalauiloa ia aso malolo foi mo le aufaigaluega a le Malo. Ia ae pe le i ai sina pasene foi lea tau e faamanaia ai ia lau ia le aso vaiaso malolo e lua a le au vaega ia. Ia ae faamanaia ai foi nai matou vaiaso ia matou te galulue ai lau Afioga. Ia, e lelei lava le fesili sao i le NPF. Manaia lou fesili i le NPF. Ou te iloa e le, e le, e le taofia la outou fesili, leaga e le i oo lau mataupu agai i le NPF po o le, po o le Minisita foi o Tupe. Manaia le tuusao lava i ai o le fesili lena, ia ona tapena ai lea o se isi fesoasoani mo tatou. Ae ou te iloa le mea na fai, na fai foi na fai muamua. Ae maua le tulaga o le tali maoti, ia, pe a fesili sao le Pule Sili o le NPF, ia ma le Taitaifono o le Komiti o le NPF. Ia, a faapea ua leai se isi tatou fesili, momoli atu le agaga faafetai tele i lo outou afifio mai, tala mai aao, tatou au tusitala i lenei itula o le afiafi. Faamalo atu le onosai, faamalo foi le lagopapale. O lau talosaga i le tatou au alesi faasalalau, tatou talanoa i critical issue ia e tutupu i le atunuu i le taimi lenei. O lau upu lea ma lau talosaga. Tatou faapisapisao le malupuipuia o Samoa mai fualaau faasaina. O lau lea matau ma lau lea vaai. Tau na tatou tutū faatasi i le puipuiga ma le awareness mo tatou uma. Leaga lea ua tatou vaai, ua oo i tatou fanau silasila mamao i le mea lenei. Ma ua leva na tatou faataligatuli ma tatou taumuaalo. Lea ua i faitotoa le mataupu lenei, ma e tatau ona avatu lau faamalosi. A i ai se mataupu e tinoū i ai le tatou au tusitala, o le talanoa i mataupu nei, ina ia mafai ona tatou vaai po o le a le fofo pito i sili ona tulai mai mo tatou uma lava. Ia, avatu ai lea ma le tuualalo faapena e lafo atu pea i lo outou paia ma lo outou mamalu i le faatinoga o outou tiute. Ia, ma le faamoemoe e maua se tali lelei mo le mataupu lenei, ina ia maua ai le toafimalie ma le saogalemu o le tatou atunuu. Ae momoli atu le agaga faafetai tele i lo outou afifio mai ma tala mai aao i lenei afiafi, tatou toe feiloai foi i le vaiaso fou. Ia manuia le faamoemoe aua galuega faatino. Faatalofa atu, faamalo atu Samoa i lau maimoa mai i lenei itula o le afiafi e faaiu atu ai le polokalame lenei. E i ai le talitonuga o le a tatou toe fesilafai foi i alaleo o le tatou polokalame lenei o le Feiloaiga ma Tusitala i le vaiaso fou i le soifua ma le laulelei, i le alofa ma le agalelei o le Atua. Soifua ma ia manuia. Malo, faafetai le afio mai. Tatou feiloai pea.